is fàilte gu Taigh CBeebies ALBA. An t-seachdain seo, tha farpais Eurovision san Ostair. Bidh seinneadairean is còmhlain bho dhiofar dhùthchannan a' farpais gus an duais aca a riochdachadh. Is fìor thoil leinne a bhith a' seinn, agus bidh farpais Eurovision CBeebies ALBA againn fhìn, le aoighean sònraichte. Ach saoil cò às a bhios na h-aoighean againne ge-tà? Gheibh sinn sin a-mach dìreach an ceartuair. Ach an toiseach, feumaidh sinn dèanamh deiseil airson feasgar làn seinn is dannsa. Siuthad, seas suas is dèan beagan dannsa còmhla rium. Nise, làmhan suas. Agus tionndaidh! Seo farpais seinn Eurovision CBeebies ALBA. A bheil thusa deiseil airson fàilte a chur air seinneadair air leth? Saoil cò an dùthaich às a bheil a' chiad seinneadair san fharpais againn? Bratach dhearg agus bhuidhe. Seo bratach na Spàinne. Cò a tha a' riochdachadh na Spàinne san fharpais againn? Tha Lucia, agus tha ise gus beagan Spàinntis a theagasg dhuinn san òran aice. Nach cuir sibh fàilte oirre? Woohoo! Hola, is mise Lucia. Bidh sinn ag ràdh hola ann an Spàinntis. Tha hola a' ciallachadh hello. Siuthad, dannsa seinn còmhla rium. Hola, hola, is mise Lucia, hola, hola. Seo mar a bhios mi a' dannsa, hola, hola, is mise Lucia, hola, hola. Seo mar a bhios mi a' dannsa. Uno, dos, tres, cuatro. Aon, dhà, trì, ceithir. Uno, dos, tres, cuatro. Hola, hola, is mise Lucia, hola, hola. Seo mar a bhios mi a' dannsa, hola, hola, is mise Lucia, hola, hola. Seo mar a bhios mi a' dannsa. Tha an t-àm ann airson an ath sheinneadair ann am farpais Eurovision CBeebies ALBA. Saoil cò an dùthaich às a bheil iad? An t-Suain! Nach cuir sibh fàilte air Hugo. Woohoo! An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, dùthaich cho brèagha 's a chunnaic duine riamh. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, seinnidh mise mo dhuan dhan an t-Suain. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, dùthaich cho brèagha 's a chunnaic duine riamh. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, seinnidh mise mo dhuan dhan an t-Suain. Is dannsaidh mi is cluichidh mi is seinnidh mi an t-òran seo, is dannsaidh mi is cluichidh mi is seinnidh mi an t-òran seo, is dannsaidh mi is cluichidh mi is seinnidh mi an t-òran seo, seinnidh mise mo dhuan dhan an t-Suain. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, dùthaich cho brèagha 's a chunnaic duine riamh. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, seinnidh mise mo dhuan dhan an t-Suain. Agus a-nise, dèan deiseil airson còmhlan às a' Phòlainn. Seo na Rocairean! A' Phòlainn. Ceòl rock. A' Phòlainn. Ceòl rock. Woo! Arr! Mìorbhaileach mòr is toil leinn ceòl rock sa Phòlainn. Mìorbhaileach mòr is toil leinn ceòl rock sa Phòlainn. Mìorbhaileach mòr is toil leinn ceòl rock sa Phòlainn. Mìorbhaileach mòr is toil leinn ceòl rock sa Phòlainn. Leis gu bheil farpais Eurovision CBeebies a' dol an-dràsta, tha sinne a' dol a thoirt sùil air na brataichean aig diofar dhùthchannan. Seo a' chiad bhratach. Bratach na Spàinne. Tha am bratach seo buidhe agus dearg. Agus striapach. Ò, tha am bratach seo gorm agus buidhe le crois air. Tha fios agam gur e bratach na Suainne a th' ann. Agus mu dheireadh, tha am bratach seo dearg agus geal. Seo bratach na Pòlainn, agus cluinnidh sinn bho chòmhlan às a' Phòlainn an ceart uair. Fàilte gu Taigh CBeebies ALBA. Tha latha mòr de dh'fharpais-seinn Eurovision CBeebies ALBA romhainn an-diugh. A bheil thusa deiseil airson tuilleadh seinn is dannsa? Tha agus mise. Dannsaidh sinn an toiseach, ma-thà. Nis, tha mi uabhasach toilichte fàilte a chur air ais air Lucia às an Spàinn. Seo an t-òran a ghabh Lucia ann am farpais Eurovision CBeebies ALBA. Hola, hola, 's mise Lucia, hola, hola, seo mar a bhios mi a' dannsa, hola, hola, 's mise Lucia, hola, hola, seo mar a bhios mi a' dannsa. Abair òran, Lucia, is bha thu ag ionnsachadh beagan Spàinntis dhuinn an siud cuideachd. Bha, tha Spàinntis uabhasach cudromach dhomh. Ciamar a chanas tu tapadh leat ann an Spàinntis? Gracias. Gracias. Tha sin ceart. Uill, gracias, Lucia, airson beagan Spàinntis a theagasg dhuinn, agus airson deagh òran a thoirt dhuinn cuideachd. 'S e ur beatha. Nis, cuiridh sinn fàilte air ais air Hugo às an t-Suain. Seo an t-òran a ghabh Hugo ann am farpais Eurovision CBeebies ALBA. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, dùthaich cho brèagha 's a chunnaic duine riamh. An t-Suain, an t-Suain, mo ghaol 's mo ghràidh, seinnidh mise mo dhuan dhan an t-Suain. Tha e follaiseach gu bheil an t-Suain uabhasach cudromach dhutsa, Hugo. Ò, tha. Dè an rud as fheàrr mun t-Suain? Tha iomadh rud math. 'S e dùthaich bhrèagha a th' innte le seallaidhean àlainn. 'S bidh sinn tric a' faicinn na fir chlis. Wow! Tha biadh blasta againn cuideachd. Tha na buill-fheòil againn ainmeil. Agus blasta. Tapadh leatsa, Hugo. 'S e do bheatha. Tha an t-àm ann a-nise cluinntinn bho na rocairean às a' Phòlainn. Seo an t-òran roc a ghabh iadsan. A' Phòlainn, ceòl roc, a' Phòlainn, ceòl roc. Woo! Arr! Nise, nach cuir sibh fàilte air Igor, an seinneadair aca. Halò, halò, cześć! Halò, Igor. Ciamar a tha thu a-nochd? Tha gu math. Sgoinneil. Nise, san òran agaibh, tha sibh ag ràdh mìorbhaileach, mòr, is toil leinn ceòl roc sa Phòlainn. Innis dhuinn mu sin. Uill, sa Phòlainn tha a h-uile càil mòr. Lorgaidh tu am beathach-talmhainn as motha san Roinn Eòrpa, an caisteal as motha san t-saoghal, agus an còmhlan as motha san t-saoghal. Na rocairean! Sin e dìreach. Seinn. Dannsa. Còmhla. A h-uile duine seinn còmhla rinn. Gluais is dannsa, tha sinn ann an trance. 'S e deagh charaidean a th' annainn. A h-uile duine còmhla. A h-uile duine seinn còmhla. A h-uile duine dannsa còmhla. A h-uile duine seinn còmhla. A h-uile duine dannsa còmhla. Seinn. Dannsa. Còmhla. Abair feasgar ceòlmhor aig farpais-seinn Eurovision CBeebies ALBA. Tha mi an dòchas gun robh thusa a' seinn agus a' dannsa aig an taigh.